Baśń z Nigerii, a folktale from Nigeria. Dlaczego kocica zabija szczury? Why the cat kills rats? Ansa był królem Calabar przez 50 lat. Ansa was king of Calabar for 50 years. Miał bardzo wierną kocicę jako gospodynię domową. He had a very faithful cat as a housekeeper. A szczur był jego służącym. And a rat was his houseboy. Król był wielkim uparciuchem. Był też bardzo uporczywie nieustępliwy. The king was obstinate, headstrong man, ale miał słabość do swojej kocicy, but was very fond of the cat, która przebywała w jego spichlerzach od wielu lat, who had been in his store for many years. Szczur, który był bardzo biedny, zakochał się w jednej z królewskich służących. The rat, who was very poor, fell in love with one of the king's servant girls. Ale nie był w stanie ofiarować jej żadnego prezentu, gdyż nie miał żadnych pieniędzy. But was unable to give her any presents, as he had no money. W końcu przyszedł mu do głowy królewski spichlerz. At last he thought of the king's store. Więc gdy nadeszła noc, so in the night time, będąc dość małym stworzeniem, being quite small, nie sprawiło mu większej trudności zrobienie dziury w dachu i wejście do środka spichlerza. He had little difficulty having made a hole in the roof in getting into the store. Potem ukradł ziarno i rodzime gruszki i ofiarował je swej ukochanej. He then stole corn and native pears and presented them to his sweetheart. Pod koniec miesiąca, kiedy kocica miała zdać sprawozdanie, jak sprawy w spichlerzu się miały, at the end of the month, when the cat had to render her account of the things in the store, samemu królowi, to the king, okazało się, że mnóstwo ziarna i gruszek brakuje. It was found that a lot of corn and native pears were missing. Król był wściekły z tego powodu. The king was very angry at this.
i poprosił kocicę o jakieś wyjaśnienie. And asked the cat for an explanation. Ale kocica przecież nie mogła odpowiadać za te straty. But the cat could not account for the loss. Dopóki jedna z jej przyjaciółek nie opowiedziała jej, że to właśnie szczur kradł te ziarna i ofiarowywał je dziewczynie. Until one of her friends told her that the rat had been stealing the corn and giving it to the girl. Kiedy kocica opowiedziała to wszystko królowi, when the cat told the king, król zawołał dziewczynę, he called the girl before him i kazał ją wychłostać and had her flogged. A szczura przekazał kocicy, aby się nim zajęła. The rat he handed over to the cat to deal with. Ich obydwoje natomiast zwolnił ze swojej służby and dismissed them both from his service. Kocica była tak wściekła, że w końcu zabiła i zjadła tego szczura. The cat was so angry at this that she killed and ate the rat. I od tamtej pory, kiedykolwiek kocica ujrzy jakiegoś szczura, natychmiast go zabija i zjada. And ever since that time, whenever a cat sees a rat, she kills and eats it. Bye.